Kami nggak ada yang ini. Yang ini mereka, yang musik ini ada. Syalom. Saluhut parhalado HKBP Bonang Indah, pasahathon selamat hari Minggu ma di hamu amang inang, remaja naposo bulung, na mandohoti parmingguon sadari on. Selamat hari Minggu ma di hamu parhalado nami. Huria ni Tuhanta na hinaholongan, marsada ni roha ma hita muse sadari on, laho mamuji Tuhanta di Minggu pa-15-hon dung Trinitatis, dohot topik ni Minggu sadari on, Unang hamu mangkuhumi. Antong tapuji ma Tuhanta marhite na marende sian Buku Ende nomor 21, ayat 1 sahat tu ayat 3, bege ma sude hamu. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Disuru Debata do Anakna gabe pardengganan taringot tu dosanta. Hamu ale angka dongan, molo songon i dihaholongi Debata hita, ingkon dohot do hita mangkaholongi sama hita. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na saha tudosan, na songkal jala na bona. Dihalo Ho do angka na marginjang marroha, jala dipatimbo Ho do na serep marroha. Ala ni i, hupangido hami ma tu Ho, sai ramoti hami, asa unang jungkat hami, unang ginjang rohanami. Alai togutogu hami marhitehite Tondim, asa unduk, serep, tobok jala burju rohanami di adopan ni halak saluhut, ala ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tapuji ma Tuhanta marhite Buku Ende nomor 388, ayat 4 dohot ayat 5, So ma jolo jala pingkir. Tangihon hamu ma patik ni Debata di Minggunta sadari on, i ma na tarsurat di 1 Petrus bindu 3 ayat 9. Unang ma baloshon hamu na jat alo ni na jat, panginsaihon alo ni panginsaihon. Lam mamasumasu ma hamu, ai naeng teanonmuna do pasupasu umbahen na tarjou hamu. I ma sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita tu adopan ni Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tapuji ma Tuhanta marhite Buku Ende nomor 449, ayat 1 sahat tu ayat 2, Sai solhot tu silangmi. Sai solhot. Tatopoti ma dosanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Ama ni Tuhannami Jesus Kristus, Ho do Debata pargogo na saut udosan, sitompa nasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manisia. Na ro do hami tu jolom manopoti dosanami, angka na huula hami marhite sian pangalaosionnami di patikmu, i ma marhite sian hatutubu ni rohanami na roa i, nang sian pangkataionnami na so ture, ro di pangolionnami di hisaphisap ni rohanami. Na tama situtu do hami hona uhum, ala ni dosanami i, alai na tarsolsol bagi do hami nuaeng ala ni i. Asi ma roham di hami, ale Debatanami. Pardenggan basa jala parasi roha do Ho, ala ni Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sai sesa ma dosanami saluhutna, jala suru ma Tondim Porbadia tu rohanami be, asa tarbaen hami mangoloi Ho di bagasan hatigoran dohot habadiaon, gabe sahat hami tu hangoluan na so ra suda, na pinarbagabagam di angka na porsea di Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Ai ndang adong imbar ni i, saluhut do pardosa jala hurangan maradophon hasangapon ni Debata. Alai angka na gabe pintor, binaen ni basabasa marhite sian asi ni rohana, hinorhon ni panobusion na marhitehite Kristus Jesus i, na pinajongjong ni Debata baen habangsa parasian, marhitehite haporseaon di mudarna. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Tapuji ma Tuhanta marhite koor Immanuel. Tapuji ma Tuhanta marhite Buku Ende nomor 390, ayat 1 dohot ayat 4, Nunga Sae Dosam. Hata ni Debata di minggunta sadari on, i ma na gabe turpuk epistel di parmingguanta, i ma na tarsurat di 1 Musa bindu 50, mamungka sian ayat 15 sahat tu ayat 21. Tajaha ma marsingkat soring. Dipapos si Josep roha ni hahaanggina. Alai mabiar do angka hahaanggi ni si Josep, dung mate amanasida i, angka ninna nasida ma: Atik tung beha dihoshom si Josep hita ma on, gabe dipasudol tu hita sude na roa, na hitabaen i tu ibana. Jadi martona ma nasida tu si Josep, ninna: Hata ni amanta tu hami, tagan so mate dope ibana. Songon on ma dok hamu tu si Josep: Sai marpamuati ma roham di hajahaton ni hahaanggim dohot di dosa nasida i. Ai tung na roa do na binaen ni nasida tu ho. On pe, sai marpamuati ma roham di hajahaton ni angka naposo ni Debata ni amanta i. Alai tangis do anggo si Josep, dung didok nasida songon i tu ibana. Dung i laho dohot angka hahaanggina i, marsinggang ma nasida tu jolona, angka ninna ma: Ida ma hami on, naposom ma hami. Dung i ninna si Josep ma mandok nasida: Unang hamu mabiar, ai nda guru ni Debata do nang ahu? Na jat do nian tutu tahi ni rohamuna dompak ahu, alai na denggan do hapatean ni dibaen Debata, patupahon songon na niidamuna sadari on, laho pangoluhon bangso na bolon. Ayat 21, rap ma hita manjaha. On pe, unang mabiar hamu, ahu marmuduhon hamu dohot anakkonmuna i. Dung i diapul nasida ma pasababhon roha nasida. I ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tapuji ma Tuhanta marhite koor Ina Debora. Tapuji ma Tuhanta marhite Buku Ende nomor 747, ayat 1 dohot ayat 4, Sai hunangkohi dalan i. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, Ahu porsea di Jesus Kristus. I do Tuhan. Ahu porsea di Tondi Porbadia. Tapuji ma Tuhanta marhite koor Ama Sion. Tatangihon ma tingting ni hurianta di bagasan Minggu sadari on. Huria na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, saonari tatangihon ma tingting ni hurianta di bagasan Minggu on, i ma Minggu 17 September 2023. Na parjolo, goar ni Minggu. Goar ni Minggunta sadari on, i ma digoari Minggu pa-15-hon dung Trinitatis. Dohot topik, Unang hamu manguhumi. Dua, jadwal parhobas. Na marhobas di parmingguon arian, i ma Pandita Donald Ferry Marganda Pasaribu, M.Th., Pandita HKBP Kodya Tangerang. Amang Pandita Haris Tanda Huria Sitorus, S.Th., M.M., marhobas di parmingguon arian pukul 10 di HKBP Kodya Tangerang. Patoluhon, pelean khusus. Di ari sadari on, papungu pelean khusus do hita tu haporluan pembangunan HKBP Bonang Indah, na dipasahat marhite amplop na naung pinarade ni hurianta, jala dipasahat tu kotak pelean di tingki pelean paduahon. Paopathon, partangiangan wijk. Di ari Rabu, 20 September 2023, masuk pukul 20.00 WIB, dipatupa hurianta ma partangiangan wijk, i ma, na parjolo wijk Jerusalem, di bagas ni keluarga Amanta R. Tambunan, T.O. boru Ompusunggu, na maringanan di Perumahan Dasana Indah, Blok RB 3 nomor 8, Bonang. Di wijk Nasaret, di bagas ni keluarga Amanta M. Pakpahan, T. boru Matondang, na maringanan di Perumahan Dasana Indah, Blok TH 1 nomor 4, Bonang. Di wijk Efrata, di bagas ni keluarga J.S.D. Silitonga, G.M.K. boru Simamora, na maringanan di Perumahan Medang Lestari, Blok D 3, B 14, Medang. Dipangido tu sude ruas ni hurianta, tarlumobi na adong di wijk-na be, asa ria mandohoti partangiangan i. Palimahon, layanan pemeriksaan kesehatan gratis. Di ari Minggu 24 September 2023, dung simpul parmingguon manogot pukul 6 dohot parmingguon arian pukul 10, naeng dipatupa ma layanan pemeriksaan kesehatan gratis sian Apotek Roxy, na dipatupa di lapangan parkir garejanta. Layanan pemeriksaan on boi didohoti sude ruas, kecuali ibu hamil manang menyusui, na naung pasang ring jantung dohot dakdanak di toru ni umur 12 taon. Paonomhon, toktok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gareja. Sinuason tu sude ruas ni hurianta, asa tapasahat ma toktok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gareja, boi ma ditransfer tu rekening panitia pembangunan di Bank Mandiri atas nama Sampe Sitorus. Pitu, pelean dohot iuran bulanan. Pelean parmingguon, pelean sikola minggu, hamauliateon, pelean bulanan, pelean keluarga dohot iuran bulanan, boi ma tapasahat marhite sintua wijk-na be manang dipasahat tu sekretariat gareja manang ditransfer tu rekening huria. Paualuhon, parhepengon dohot torop ni ruas na ro di parmingguon naung salpu, boi ma tajaha di file naung dipasahat huria marhite WA group di ganup wijk. Pasiahon, selamat ulang tahun. Parhalado rap dohot ruas ni hurianta pasahathon selamat panjang umur, gok las ni roha ma tu sude ruas ni hurianta na marulang tahun hatutubu dohot marulang tahun hot ripe sian tanggal 11 sahat tu tanggal 17 September. Hata ni Tuhanta sipeoponta i ma na tarsurat di Pangungkabon 2 ayat 10b. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma ho tumpal hangoluan i. Angka goargoar na marulang tahun hatutubu dohot marulang tahun hot ripe, boi ma tajaha di file na naung pinasahat ni huria marhite WA di ganup WIB. Songon i ma tingting ni hurianta di bagasan minggu on, Debata ma na mamasumasu. Tapasahat ma peleanta marhite pelean 1A dohot 1B, laos taendehon ma sian Buku Ende nomor 458, Barita na Ummuli. Sian Tuhan Jesus. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Syalom. Amanami, inanami, ruas ni Tuhanta na adong di HKBP Bonang Indah. Ala on dope hami parjolo sahali marhobas pasahathon hata ni Tuhanta di hurianta on. Alani i andorang so marsaor hita dohot hata ni Tuhanta, jumolo ma hami patandahon dirinami. Ia au Pandita Donald Pasaribu, na marhobas di HKBP Kodia Tangerang, na diojakhon ni amang presesta tanggal 3 September na salpu, manguduti panghobasion ni amang Pandita Rusman Siregar. Nunga berkeluarga hami amang inang, hami mangalap boru ni raja i, boru Marbun Banjarnahor. Dohot do inanta na marminggu di jolo na marbaju na rara, jongjong ma inang. Jongjong ma satongkin. Ia, on ma inanta. Nunga dibasabasahon di hami tolu dakdanak, sada ma i boru, boru siangkangan kalas 1 SMP, dua ma anak, kalas 4 dohot kalas 1 SD. Hami pinda sian HKBP Petojo, Distrik 8 DKI Jakarta. Songon pandita fungsional hami disi saleleng 2 taon. Songon i ma jo amang inang, partinandaan na jempek di hita, boi ma annon tapabagas muse di angka parsaoranta. Horas ma di hita saluhutna. Hata ni Debata na mamangkulingi hita di bagasan Minggu na pa-15-hon dung Trinitatis sadari on, dienet do sian buku 1 Korint, bindu 4, mamungka sian ayat 1 sahat tu ayat 5. Hujahahon ma di hita saluhutna amang inang, tapaihutihut ma hata ni Tuhanta. Dirajumi jolma i ma hami parhalado ni Kristus, jala juara bagas ni angka hahomion ni Debata. Jumolo dipangido di angka juara bagas, naeng haposan nasida jumpang. Otik do i huetong anggo hamu manang rapot paruhuman ni jolma manguhumi ahu. Ahu pe ndang huuhumi diringku. Ai ndang adong salangku anggo na huboto, alai ndada gabe pintor ahu hinorhon ni i. Tuhan i do manguhumi ahu. Dibahen i, unang hamu manguhumi di na so tingkina tagan so ro Tuhan i. Patiuronna do na buni di na holom, jala papataronna do tahitahi ni roha. Disi ma dapotan pujipujian ganup sian Debata. I do sahatna. Amang inang, adong sada carita taringot tu sahalak pandita na imbaru, ndang ala na baru ahu ison ate. Imana naeng diojakhon di huria na naeng hinobasanna. Alai marhusiphusip ma imana dohot pendeta senior na naeng mangojakhon imana, ndang hundul annon di jolo da ninna. Boha, daong, adong naeng hubaen, adong naeng hubereng ninna. Jadi dia do hundul i pudi. Jala bereng ma annon, ndang marpahean pandita ahu. Alai pas hera pangidoido ma ahu ninna. Boasa ingkon songon i, daong, adong naeng huboto ninna. Singkat cerita disetujui ma i. Tiba di hari peneguhan, pangojakhonon. Ro ma imana daba songon pangidoido, kotor, i do, isapa ma ruas on, alai dia ma, lak so adong apala na mamereng bohina na manyapa. Selamat hari Minggu, Pak, inna. Selamat hari Minggu, inna. Laho songon i. Kan i do? Masuk ma imana tu gereja on. Naeng mardalan ma imana hita hira-hira dingkan tonga-tonga. Alai aha ma idokkon usher, memang di luar negeri do cerita on. Anggo di HKBP ndang ipaloas ate. Ndang ipaloas. Aha ma idokkon penerima tamu? Sintua ma on kan? Pak, di belakang, di belakang. Di belakang, tempatnya di belakang ninna. Daong, naeng jonok ahu mambege Tuhan i ninna. Daong, i pudi do ho ninna. Singkat cerita, i pudi ma imana. Baru adong ma dipangkuling imana sada dua halak. Aha ma idokkon? Adong hepengmu disi, ijo ba, ndang mangan dope ahu ninna, sian mulai pagi ninna. Alai aha ma idok? Daong, daong ninna. Daong. Huhut ndang ibereng bohina songon on. Naeng kebaktian ahu. Singkat cerita, mardalan ma parmingguon i. Dung sae marjamita, ro ma, molo di hita preses do ra ate. Preses manjou, hujou hami ma pandita na naeng diojakhon i ninna. Mardalan ma on, pandita on na marbaju pengemis on, tu jolo. Martepuk tangan jolma. Hape dung ipanotnoti nasida, ipamanat, beh, mulai ma agak berkurang ma tepuk tangan on, makin lama semakin hilang. Alai ibereng, beh, ai amanta i do hape pandita na imbaru ninna, ibuka imana ma bajuna, hape nga i bagas baju ni pandita. Aha ma idokkon imana di pidatona? Hari ini na hubereng di huria on i ma kumpulan manusia, bukan gereja ninna. I ma pidato pertamana. Saya disuruh Tuhan untuk menjadi pendeta di tengah-tengah gereja ini, tetapi yang saya lihat pertama di gereja ini adalah bukan gereja, tapi hanya kumpulan manusia ninna. Only people gathering, but not a church. Baru idokkon imana ma muse, anggo jolma do nga gok di portibi on. Sehingga ndang pola diharingkothon portibi on be anggo jolma. Na diharingkothon ni portibi on sonari i ma gereja. I ma idokkon imana, balaon sip ma angka ruasna i maila. Amang inang, sian carita i aha do naeng dohonon berhubungan tu turpukta on? Godang do naeng patorangon ni kisah i tu hita, beda ni manusia dohot gereja. Pertanyaannya sekarang di sini ada manusia. Hita ma i jolma. Alai sungkun-sungkunna, sekedar jolma do hita, manang nunga gabe gereja hita? Apakah kita sekedar kumpulan manusia atau kita sudah gereja? Antong aha ma bedana, amang? Adong bedana. Molo sian carita i naeng dohononna ma, anggo kumpulan manusia, mereka akan saling melihat manusia yang lain dengan penilaiannya sendiri sebagai manusia. Sehingga aha ma na terjadi? Sibereng bohi ma anggo jolma. Alani aha? Standarna do dibaen laho mamereng angka jolma na asing. Sehingga dia sudah punya standar sendiri. Alani molo ndang sesuai tu standarna, dia tidak akan open sama orang lain. I ma molo jolma. Makana idokkon di Jakobus 3 i, siida bohi do anggo jolma. Alai molo Debata ndang siida bohi. Antong aha ma bedana dohot gereja? Nah, gereja harusnya tidak memakai penilaian sendiri yang akhirnya membuat dia memandang muka, tapi melihat satu sama lain dengan pandangan Allah. Ndang boi tapangke pandanganta. Alani aha? Ai sude do di hita, hita na pungu dison. Aha ma hita, amang inang, na tadokkon biasa? Saya ini cuman, molo taringot tu hubungan tu Debata, saya ini adalah hamba Tuhan. Molo tajaha nangkin di turpuk i ayat pertama memang hurang tajom molo bahasa Basak i. Idokkon do, parhalado ni Tuhan i do ahu ninna. Parhalado ni Tuhan i, hape molo hita idokkon parhalado, wah, sangap do i ate. Sangap do da bah, dison hamu amang ninna. Alai molo tajaha ma di hata Indonesia, saya ini hamba Tuhan. Molo idokkon hamba Tuhan, aha do lapatanna? Bahkan untuk menilai orang lain pun, saya tidak boleh memakai penilaian saya. Saya hanya bisa meminjam penilaian Tuhan. Ndang boi adong penilaianku sandiri. Saya hanya memakai penilaian Tuhan. Saya ini cuma hamba Tuhan. Jadi tindakan kita, tindakan saya adalah dalam nama Tuhan dan untuk Tuhan. I ma beda ni gereja. Tauji ma jo amang inang, tauji ma jo sonari. Nangkin idokkon, tanda na gereja hita, maka apapun penilaian kita adalah kita pakai standar. Beda do standar ni Tuhan dohot standarta amang inang? Beda do? Oh, i do ate. Aha, ha? Hudokkon ma jo, molo marjamita on, na lomo rohangku manjamitahon on. Aha ma i? Contoh ma jo taringot tu berkat. Anggo parpetojo nga iboto ia, adong dison kebutuhan parpetojo. Husungkun ma jo hamu amang inang. Hamoraon i berkat do i? Hahipason i berkat do i? Ai ma kan? Menurut siapa? Menurut siapa? Menurut manusia do kan? I do kan? Sonari husungkun ma jo hamu amang inang. Menurut Tuhan, hamoraon i berkat do manang daong? Hah? Nah, mulai bingung kan? Hah? Iya, betul sekali. Kekayaan itu adalah pemberian. Dan pemberian itu belum jadi berkat. Hudok ma i. Pemberian belum jadi berkat. Sian dia ma buktina on? Di Ulangan 30. Tingki naeng masuk halak Israel tu tano Kanaan, aha ma didokkon Debata? Sadari on hupadophon tu hamu pasupasu dohot torutoru. Na pinatuduna piga? Pasupasu dohot torutoru. Na pinatuduna piga amang inang? Dua? Sada. Aha ma i? Tano Kanaan i do. Alai naeng dohononna aha? Silehonlehon do tano Kanaan i, boi do i gabe pasupasu, boi gabe torutoru. Bisa jadi berkat, bisa jadi kutuk. Pemberiannya cuma satu. Alani do pemberian belum jadi berkat. Belum, bahkan bisa jadi kutuk. Antong husungkun ma jo hita, menurut Tuhan berkat itu apa? Ternyata menurut Tuhan berkat itu adalah segala sesuatu yang membuat kita jadi dekat sama Dia, itulah berkat. Husungkun ma jo tu hamu, hamoraon i berkat do? Dohononmuna ma, molo marhite hamoraon i gabe jonok ahu tu Tuhan i, disi ma hamoraon i gabe berkat. Hahipason berkat do? Kalau oleh kesehatan saya jadi dekat sama Tuhan. Alai faktana, dia do na jotjot mambaen hita jonok tu Tuhan i? Kesehatan apa penyakit? I ma. Jadi sahit i do hape berkat. Ndada hahipason i. Enggak, ini kita mau bicara apa? Beda sekali standar penilaian kita manusia dengan standar penilaian Tuhan. Ya. Sonari huhubungkon ma jo tu topikta on, pelayan Tuhan. Aha ma standar penilaianmuna? Jago bah pandita i. Jago bah amang sintua i. Jago bah parorgan i. Jago bah song leader i. Apa standarnya? Molo di halak Korintus, ibaen halak i ma standar penilaiannya sendiri. Aha ma i? Fasih lidahnya. Aha ma muse? Berhikmat tinggi. Aha ma muse? Pemimpin yang berkarisma. Molo di ho pandita na jago aha do? Molo di ahu pandita na jago bah, ingkon malo marjamita, i do standarna na utama ninna. Molo di ahu daong, ninna muse. Molo di ho aha? Daong, sude do ndang jago i. Holan sada do syaratna asa jago pandita, aha? Ingkon dongan tubungku, ninna muse. Kan? Aha muse? Molo na asing an, ah, ndang porlu di ahu malo pandita marjamita. Ndang porlu di ahu malo kepemimpinan. Na porlu aha do, amang, ninna. Asa pandita di ahu ingkon jago do marsaor dohot ruas. Baru ro olo sipata dohot minum-minum, ninna kan? Ai gaga be. Ai ma. Jadi apa? Apa standar penilaiannya? Kita buat standar penilaian sendiri-sendiri. Maka ketika kita membuat standar penilaian sendiri-sendiri, Disi ma didokkon turpuk on hita, bukan lagi menilai, tapi sudah menghakimi. Jadi molo topik ni minggu on, unang hamu manguhumi, jangan menghakimi. Beda menilai sama menghakimi. Sebagai manusia kita harus menilai. I do kan? Sian mulai dungo hita pagi-pagi nga disuruh hita menilai. Mana yang benar, mana yang salah, mana yang baik, mana yang jahat. Tapi amang inang, jangan samakan menilai sama menghakimi. Kita disuruh menilai, tapi jangan menghakimi. Kalau begitu, apa beda menilai sama menghakimi? Kita masih menilai jika standar penilaian yang kita pakai adalah standar Tuhan, standar kebenaran, Alkitab, peraturan, atau yang lain. Tapi akhirnya penilaian kita sudah jatuh kepada penghakiman ketika akhirnya kita menilai bukan lagi memakai standar Tuhan, tapi sudah memakai lomo-lomonta sandiri. Molo di au, pandita i asa jago, inna, inna, adong ma muse inanta kan, ndang porlu malo marjamita, ndang porlu malo marsaor, ndang porlu malo marende, asal ma ganteng, inna muse do, kan? I ma jo rupani. Akhirnya apa? Kita semua bawa keinginan kita sendiri. Akhirna aha? Marbadai ma ruas i. Adong na mandokkon jago panditangku ninna, adong muse mandokkon, ah, ndang jago i, inna muse. I ma na masa di huria Korint. Makana adong halak i mandokkon, pendeta saya bukan Paulus, pendeta saya Apollos. Alani aha? Malo marjamita, inna. Molo si Paulus do marjamita, maondohondok au, inna. I ma. Ro muse bawa halak an mandokkon, ah, ndang si Apollos panditangku. Ise do? Si Petrus. Alani aha? Dia pemimpin berkarisma. Alai imana do langsung sisean ni Kristus. Semua buat penilaiannya. Akhirnya apa? Tidak ada yang benar. Kalau begitu, aha naeng dohonon ni turpuk on tu hita? Amang inang, hamu amanami, inanami, ruas ni HKBP Bonang Indah, nilai hamu ma parhaladomuna, nilai hamu ma panditamuna, alai standarna Tuhan i ma. Unang uhumi hamu mamangke standarmuna be. Antong aha ma standarna bahwa pelayanan itu bagus? Di ayat 2 aha ma didokkon, amang, ayat 2 nangkin? On ma didokkon nangkin di ayat 2. Jumolo dipangido di angka juara bagas, naeng haposan nasida jumpang. Ini satu-satunya standar kalau kita mau menilai pelayan Tuhan. Apa itu? Naeng haposan imana jumpang. Setia dia. Saya katakanlah contoh. Adong standarta menilai parorgan. Molo jago imana, ibaen hita boi. Ah, itu kan? Tapi pertanyaannya, apakah itu menurut firman Tuhan ini? Tidak. Yang pertama dinilai dari pemusik adalah jika dia setia kepada not yang sudah dipakai di situ. Jika dia setia. Aha do standar penilaian tu pandita? Standar penilaian yang pertama dan utama adalah jika pendeta itu setia kepada firman Tuhan, jala mangula imana memimpin gereja itu, tidak memandang muka, tapi dia memakai standar Tuhan. Soal nanti dia pintar berkhotbah, iboto hamu do, amang inang, malo do si Paulus marjamita? Si Paulus? Daong. Idia ma buktina? Adong tarsurat di buku Ulaon ni Apostel, ala tingki marjamita si Paulus, adong sahalak na mate. I ma si Eutikus. Selidik punya selidik, boasa mate imana? Madabu sian lantai dua. Boasa madabu? Mambege jamita ni si Paulus. Mandok imana, akhirna madabu. Laos dipamalum si Apostel Paulus di pangolu. Dari situ kita bisa lihat, Paulus itu bukan tipikal pendeta, apa, pengkhotbah yang hebat. Tapi ternyata di mata Tuhan, dialah pelayan yang setia. Maka itu pesan pertama firman Tuhan hari ini. Nilailah segala sesuatu. Alkitab juga menyuruh kita menilai. 1 Yohanes 4 mengatakan, "Ujilah segala sesuatu." Uji, nilai mana yang baik, mana yang benar. Tapi jangan menghukumi. Jangan menghakimi. Pakai standar kebenaran yang sudah disepakati bersama. Unang lomo-lomonta, unang seleranta. Na paduahon, amang inang, aha do naeng dohonon ni turpuk on tu hita? Akhirna didokkon si Paulus ma di ayat 4, ndang olo ahu manguhumi ninna. Jangan menghakimi. Ala ni aha? Molo tajaha Roma 12 ayat 19, di Debata do pambalosan. Penghakiman itu hanya milik Tuhan, bukan milik manusia. Jangan menghakimi. Berikanlah kepada Tuhan apa yang menjadi hak Tuhan. Dan satu hak Tuhan yang paling mutlak adalah penghakiman. Kita tidak boleh menghakimi. Amang inang, adong sada perkataan yang sangat menarik menurut saya. Songon on, didokkon do songon i, isi. Cara terbaik untuk menjadi setan adalah dengan cara menjadi Allah. Dan cara terbaik untuk menjadi seperti Allah adalah dengan menjadi manusia. Bingung kan? Huulangi da. Cara terbaik untuk menjadi setan adalah dengan menjadi Allah. Dan cara terbaik untuk menjadi seperti Allah adalah justru dengan menjadi manusia saja. Tarjalo hamu do i, amang inang? Setan i Debata do i? Debata do setan? Daong. Debata do jolma? Daong. Tapi setan itu pengen sekali menjadi Allah dan dia sering berlaku seperti Allah. Itu sebabnya dia jadi setan. Karena apa? Dia bukan Allah, tapi dia sok jadi Allah. Kebalikanna, ise ma Debata? Jesus Kristus. Dia layak menduduki kursi Allah. Tapi apa yang dia lakukan? Justru dia tidak menganggap kesetaraan dengan Allah itu sebagai milik yang harus dipertahankan. Malah dia menjadi rupa seorang hamba. Ibuat imana ma bongkor i, ibuat ma lap i, ilap ma pat ni siseanna. Gabe jolma ma ibana, gabe parhobas ma ibana. I ma Kristus. Tapi justru itu yang membuat dia ditinggikan di atas segala nama. Sehingga dari firman itu mau dikatakan, jika engkau ingin menjadi setan, maka pura-puralah atau sok menjadi Allah. Tapi jika kau ingin menjadi seperti Allah, maka jadilah manusia. Antong, husungkun ma jo hita amang inang. Tadi dikatakan, kalau kita ingin menjadi seperti Allah, maka kita harus seperti jadi manusia. Husungkun ma jo hamu amang inang. Sarupa do mandabu uhum dohot manguhumi? Topik ni minggunta, unang manguhumi. Husungkun ma jo hita amang inang. Sarupa do mandabu uhum dohot manguhumi? Hah? Sama? Oke. Na lomo rohangku molo nga songon on. Santabi amang inang, ndang na gabe manorui ibadahta on. Kira-kira na mandokkon beda, ise ma? Oke, baik. Yang mengatakan sama. Oke. Husungkun ma jo amang inang. Hea do hamu mandabu uhum tu ianakkonmuna, tu ianakkonta? Pernah? Pernah? Mencubit, memukul pernah? Pertanyaannya, itu menjatuhkan hukum atau menghukumi, menghakimi? Menghukum atau menghakimi? Molo adong ruas ni hurianta na mangalaosi patik ni Debata, disuru do pandita dohot parhalado manimbang i. Jala molo sian panimbang i on toho, ingkon do padabuon aha, ruhut parmahanion paminsangon. Idabuhon ma i. Pertanyaanna, parhalado i manguhumi do i manang manguhum? Mandabu uhum do i alai ndang manguhumi. Beda mandabu uhum, beda, i dia ma bedana? On ma bedana. Na parjolo amang inang, na parjolo, mandabu uhum do hamu ndang manguhumi, molo aha, molo di tingki mandabu uhum hamu, kita di situ berlaku seperti manusia, bukan seperti Allah. I ma jo na parjolo. Huulangi da. Ketika kita menjatuhkan hukuman, dan ketika kita menjatuhkan hukuman, kita melihat diri kita sebagai manusia, bukan sebagai Allah, maka di situ kita bukan menghakimi, tapi mandabu uhum. Sebagai manusia. Berarti molo tabereng dirita sebagai manusia, aha ma tabereng parjolo disi? Parjahat do ho, kedan, alai ahu pe parjahat do. Dapot rohanta do? Parhalado pe, kita bisa jatuh kepada ujian apa ketika kita menjatuhkan hukuman kepada jemaat, kita melihat diri kita sebagai Allah, bukan sebagai manusia. Sehingga yang bersalah itu sebagai pesalah dan kita melihat diri kita benar sebenar-benarnya. Ketika kita menjatuhkan hukuman kepada teman kita, tapi ketika kita melakukan itu kita melihat diri kita sebagai Allah, maka di situ kita sudah menghakimi. Karena apa? Alana tabereng, parjahat do i. Molo ho, sintong do ahu. Dison do Tuhan Jesus hea muruk tu angka jolma, di tingki naeng ditimbul nasida aha? Boruboru na so hasea i. Aha ma didokkon Tuhan Jesus? Oh, silakan. Hukum. Tapi saya mau mengatakan yang pertama. Ise ma sian hamu na so mardosa, ibana ma parjolo mangalempar, inna. Adong do mangalempar, amang inang? Ndang. Ini bedanya. Maka kapan pun kita menjatuhkan hukuman itu harus, amang inang. Tuhan pun nggak mau kita bilang sama pencuri, "Toe ma kedan, nangkin jamita ni pandita, unang manguhumi, laho ma ho laho," inna kan? Ndang. Yang dihukum harus dihukum. Tapi yang pertama lihat diri kita, siapa diri kita? Bahwa kita sama-sama pesalah. Molo adong na dihatai di punguan koor, na misalna hurang denggan, hati-hati ya, angka inang amang, unang madabu hamu tu panguhuman. Ketika kalian membicarakan teman yang kurang baik itu, seakan-akan kita benar, kita sempurna, dan dia salah. Tidak. Kita semua punya kelemahan masing-masing. Dan Matius 7 ayat 12 mengatakan apa? Segala sesuatu yang kau inginkan supaya orang perbuat kepadamu, perbuatlah itu kepadanya. Suatu saat kita akan salah. Apakah kita mau dihukumi seperti itu? Tidak mau. Ketika kita salah, kita ingin orang menimbang kita dengan adil. Maka maukah kita juga menimbang orang dengan adil? Yang pertama adalah jangan lihat dia sebagai pesakitan dan kita sebagai orang benar. I ma beda mandabu uhum dohot menghakimi, manguhumi. Turpuk on manuru hita bukan jangan mandabu uhum, tidak. Na ringkot mandabu uhum ingkon do ulahononta, tarlumobi tu angka ianakkonta. Alai unang ma hita manguhumi nasida. Kapan orang tua jadi menghakimi? Bukan lagi menghukum anak, tapi udah menghakimi. Ketika kemarahannya sama anak bukan lagi ditentukan oleh karakter anak, oleh perbuatan anak, alai nga gabe perasaan natuatua i. I do kan? Sogo rohana tu amanta, ndang boi dipaloshon tu amanta, akhirna, "Oh, ro ho," inna, "ndang isapu ho jabu ate," inna kan? Hape holan sahali dope ndang isapu, igotil sampe biru. Hape ala ni aha? Ternyata selidik punya selidik, ndang ala na so manapu ibana, hape ala na sogo do rohana tu amantana. Dison ma hita nunga manguhumi. Iya, pelampiasan. Sama di punguan juga seperti itu. Ketika ada yang bersalah, kita tidak menilai lagi dia berdasarkan kesalahannya, tapi pelampiasan dendam kita selama ini sama dia. Maka jika itu yang terjadi, amang inang, ini masih kumpulan manusia, bukan gereja. Maka Tuhan memanggil kita tidak sekedar kumpulan manusia di sini, tapi Tuhan memanggil kita untuk menjadi gereja. Dan salah satu ciri gereja adalah tidak akan pernah mau menghakimi, tidak akan pernah mau mengambil tempat Allah. Karena apa? Cara terbaik menjadi setan adalah dengan menjadi Allah. Tapi cara terbaik menjadi seperti Allah dengan menjadi manusia, sama-sama manusia. I ma na paduahon. Jala na patoluhon pesan firman Tuhan kepada kita hari ini adalah, kalaupun kita tidak mengambil kursi Allah, tadi kan dikatakan jangan menjadi Allah, kan? Kalaupun kita tidak mengambil kursi Allah, tapi ambillah perspektif Allah. Kalaupun kita tidak mengambil kursi Allah, tidak mengambil tempat Allah, tapi ambillah kacamata Allah. Dan apa itu kacamata Allah? Allah percaya segala sesuatu akan bisa menjadi baik. Diingot hamu do, amang inang, jamita minggu na salpu, Hesekiel 33, kita disuruh menegur orang. Ingat ya, aha ma didokkon disi? Hesekiel 33 ayat 11 sahat tu ayat 17. Aha ma didokkon disi? Ndang lomo rohangku mida hamatean ni angka parjahat, alai mida hamumulak ni angka parjahat i ma tumadingkon asa mangolu ibana. Inilah perspektif Tuhan. Tuhan percaya orang jahat itu pun akan menjadi baik pada waktunya. Orang jahat itu pun akan menjadi baik pada waktunya. Itu yang Tuhan bilang, pikiranku bukan pikiranmu, jalanmu bukan. Hucaritahon ma jo, amang inang. Adong ma sahalak, boi dope kan? Iya. On ma parpudi. Adong sahalak pemberita Injil bernama Charles Meyer. Dia pergi memberitakan Injil ke India dan gak pernah ada yang berhasil sebelum dia. Dia pergi ke satu suku yang sangat barbar. Singkat cerita, berhasil ma ibana mentobatkan sekitar 30-an orang. Ala naung bertobat 30 halak, semangat ma ibana da menterjemahkan firman Tuhan Perjanjian Baru. Isurat ibana ma sian mulai kitab Matius, Markus, Lukas, surat tangan do i, najolo ndang dope laptop, ndang dope aha do, fotokopi. Kan i do, surat tangan. Singkat cerita, dengan semangat sudah sampai kitab Judas. Berarti nga kitab papigaon, amang inang? Pa-26-hon. Perjanjian Baru piga kitab? 27. Tinggal Wahyu nama, udah sampai Judas. Wah, semangat ibana. Wah, akan semakin banyak orang bertobat ninna. Hape aha ma terjadi? Begitu dia tidur satu malam, tiba-tiba tarbakar ma jabuna. Las tarbakar ma sude firman Tuhan yang sudah dia terjemahkan itu. Wah, mangamuk ibana tu Tuhan i. Tuhan, tinggal sakitab nai nama ipaloas Ho hagora jabu on. Ulaonmu do na huulahon, ndang ulaonku. Terlalu kejam Kau, Tuhan, ninna. Itoru ibana Tuhan i. Hape ro ma Tuhan i, di bagasan rohana, eh, kawan, ndang pikiranmu pikiranku, ninna. Singkat cerita, amang inang, tarsar ma barita on. Ada seorang penginjil menterjemahkan firman Tuhan ke dalam bahasa India. Tinggal satu kitab lagi, tiba-tiba terbakar. Gabe gagal ma sude, ninna kan, sahat tu Eropa. Hape holan sahat barita on tu Eropa, tor ro ma 17 pemuda yang pintar-pintar, yang semangat, akhirnya mengatakan, "Saya minta dikirim ke tempat penginjil itu," ninna. Di balik i hape aha ma dalan ni Tuhan? On ma hape dalan ni Tuhan. Kawan, molo sae pe annon iterjemahon ho, molo tong do holan sahalakmu mambaen i, ndang na laho boi jadi. Alani ingkon hubaen ma hagoran, asa aha, asa tarsar ma on sude, baru ro ma annon 17 halak gabe 18 ma hamu, hatop ma hamu menterjemahon i, lam hatop ma annon rarat i. Pikiran kita bukan pikiran Tuhan. Yang kita lihat apa? Bencana. Tapi ternyata di balik itu apa? Tuhan bekerja membuat bencana itu menjadi kebaikan. I ma didokkon si Paulus nangkin di ayat 5 i, amang inang. Aha didokkon ibana? Unang hamu manguhumi di na so tingkina, tagan so ro dope Tuhan i. Molo nunga mangula annon Tuhan i, sude ma rap marlas ni roha. Amang inang, hea do diingot hamu kejadian sarupa di hita halak Batak? Aha ma i? Terkenal do najolo halak Batak siallang jol. Ise ma diallang? Dua parbarita na uli, ise ma i? Munson dan Leman, kan i do? Hape di balik on aha ma dalan ni Tuhan? Marhite na dibakar Munson, diallang Munson dan Leman, sahat ma i tu sipareon ni si Nommensen. Akhirna martangiang ma si Nommensen, "Tuhan, berikan saya sembuh." Hona langgar kereta hoda ibana. "Berikan saya sembuh, maka saya akan pergi menginjili ke orang Batak yang barbar itu," ninna. Akhirna aha? Malum ma ibana, akhirna laho ma ibana tu tano Batak, jala dungkon si Nommensen pe asa berhasil penginjilan. Dapot rohanta do, amang inang? Alai unang tadokkon parlobu pining na mangallang i aha i burju da, Unang tadokkon burju, ah, burju do hamu. Alani hamu do gabe ro sude main sedao. Yang jahat tetap jahat. Tapi di sisi lain, jangan lihat hanya kejahatan itu saja, tapi lihatlah Tuhan bisa mengubah kejahatan itu menjadi kebaikan suatu saat. Alani ro ma Parbonang Indah di sekitar ni gereja, manangkup panangko. Dung itangkup panangko on, naeng diuhumi, naeng dipukuli ba ibana. Alai ro ma sahalak ruas ni Bonang Indah, tor itiop ma tanganna, ala naung mambege jamita ni Pandita Pasaribu. Dai do, tor itiop ma tanganna. Aha ma idokkon? Eh, tidak. Ini memang penjahat. Tapi bukan hak kita menghukumi. Karena apa? Kalau kita pun lapar seperti dia, jangan-jangan kita juga akan mencuri sama. Sama darah kita, sama-sama ada benih dosa juga. Ro ma ruas ni Bonang Indah on, ipahundul ma ibana disi, ilean mangan, ilean minum, paima ro polisi. Isungkun ma, marga aha ho inna. Eh, halak aha ho inna, halak Batak. Bah, halak Batak ho. Marga aha ho inna, Pasaribu inna. Bah, nga mau be. Akhirna aha, ro ma polisi, dipasahat ma tu polisi. Karena apa dia melakukan itu? Karena dia melihat dirinya bukan Tuhan. Dia juga melihat dirinya sama-sama pesakitan juga. Kalau dia mencuri ketahuan, saya juga pernah mencuri tapi nggak ketahuan. I do bedanta kawan. Alani, hulean ma ho tu polisi, anggiat aha, tarpatupa Debata do annon, mambaen gabe denggan saluhutna. Molo songon i do hita di Bonang Indah on amang inang, molo adong na sala, ndang boi ta, ndang tapasip, tetap do mandabu uhum hita tu na sala i, tapi dengan semangat apa? Kita ini sama-sama bersalah, sama-sama berdosa, dan kita juga percaya dia juga akan menjadi baik oleh masalah ini, maka damai sejahtera akan ada dalam persekutuan kita. I ma tandana huria ma hita, tidak lagi sekedar kumpulan manusia. Tuhan memberkati. Amin. Mauliate ma Tuhan, di hataM na hutangihon hami. Dijou Ho hami Tuhan, unang manguhumi, jangan menghakimi, menilai boleh, tapi menghakimi tidak. Dan kalaupun kami menghukum, asa berengonnami dirinami songon jolma, unang songon Debata hami manguhum dongannami. Hubereng hami sintong hami, alai parjahat dongannami i, daong. Ndang jumpang las ni roha, ndang jumpang dame di angka jolma sisongon i Tuhan. Alai dijou hami songon apostel Paulus ma hami, songon naposo ni Tuhan. Maka sebagai hamba Tuhan, yang kami pakai adalah kacamata Tuhan, penilaian Tuhan, bukan perspektif kami manusia. Maka dalam perspektif Tuhan, yang jahat itu pun bisa menjadi baik pada waktunya. Asal ma huparmahani hami dongannami na sala i, ndada manguhumi hami di nasida Tuhan. Antong pargogoi hami gabe siulaon hataM di tongatonga ni keluarganami, di tongatonga ni huriaM, di tongatonga ni parsaorannami. Asa unang holan rupa jolma hami, holan rumang jolma hami Tuhan. Alai naeng ma huria hami. Huria hami di Bonang Indah on, huria hami di keluarganami, huria hami di ngolunami Tuhan. Jala hupasahat hami ma huriaM on HKBP Bonang Indah on, na pinajongjongMu di tongatonga ni luat on. Naeng ma huria on Tuhan dohot sude ruasna, gabe hataridaan ni harajaon ni Debata, na so manguhumi, alai patupahon angka na denggan tu ganup jolma. Mauliate Tuhan, sahat di Ho ma hami saluhutna, di bagasan goar ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Amang inang, tapasahat ma pelean na ummuli tu Tuhanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 760 ayat 1 dohot udutna. di hapunjunganna. Jesus do haposanki di ngolungki. Ndang ro api habahaba manohop ngolungki, ramotanna ndang marmara ahu disi. Ndang pe di pangunjunan-unjunta sada, Tuhan Jesus do manggogoi ahu. Jesus do ale-alengku, songon na tudos ni ale-ale na sumurung i di ahu. Jesus do ale-alengku, soada tudos ni ale-ale na sumurung i di ahu. Hasoloan ni rohangku, Tuhan haposanki, Sipalua na mamorsan dosangki. Na mangapuli ahu di sitaononki, mangurupi ahu di hagogotan i. Jesus do ale-alengku, soada tudos ni ale-ale na sumurung i di ahu. Laos jongjong ma hita. Tuhan Jesus do mamorsan sudena dosangki, na palua ahu sian pangago i. Hutanggali ma luhutna jolma na buruk i, hupelehon ngolungki tu Tuhan i. Molo pajumpang sogot ahu dohot Tuhan i, idaonku ma hamuliaonna i. Jesus do ale-alengku, soada tudos ni ale-ale na sumurung i di ahu. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Di hamu amanami, inanami dohot haha pinarihot ruas ni Tuhanta, jongjong ma hita saluhutna. Hami parhobas di parmingguon na paduahon HKBP Bonang Indah di bagasan sadari on, pasahathon tu hamu amanami ruas ni Tuhanta, selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Selamat hari Minggu. Tuhanta ma na mampargogoi hita asa gabe huria di portibi on. Amen. Horas ma di hita. Horas. Selamat hari Minggu.